ma muse Ompu nami Borsak Sri Ronggur naung gabe. Alulute ma muse tu Amanta Raja, inanta soripada dohot situan na torop. Gondang mula-mula, laos padomu ma tu gondang somba. Pomparan ni ompung nami, baen hamu ma gondang liat gabe. Anggiat tu hami pargellengonmuna saluhutna, boru, bere dohot ibebere. Tongon ma tutu di parpunguanta on di naung saur matua laenami satonga-tonga ni keluarganta. Jala di partingkian on dipasahat hamu ma mambuat tua ni gondang hamu rajanami, diarihon hamu nang hami pamoruonmuna. Las rohanami rajanami, jadi di partingkian on di na laho mambuat gonsi ma hami tulang. Tongtong do hami ingot di podanmuna i, di dalihan na tolu tu hami pargellengonmuna. Somba marhula-hula elek marboru, manat mardongan tubu. Di siala ni i rajanami, di na laho maminta gonsi ma hami, jumolo hami ro manomba-nomba hamu raja ni hula-hulanami. Gabe tulang, amang pandenami. Gabe amang pande. Manomba-nomba saluhutna hula-hulanami. Baen amang gondang somba i. Alai. Songon i ma tulang di haroro nami, amuna, podamuna, pasupasumuna tu hami pargellengonmuna. Anggiat taruli hami saluhutna dipasupasu sian Amanta na martua Debata. On pe rajanami, partingkian on sahat ma tu hulahula i. Gabe ma di parmusik nami. Gabe ma, gabe. Naeng ro ma hami mandame-dame, baen hamu ma musik na hombar tusi. Ia, hombar. Gabe, gabe. Di Balige do na tio, di Parapat do ianggo panatapan. Baen damang ma sitio-tio, las paduan tu hasahatan. Jadi di hamu ala mangarajai do saluhutna holong ni hulahula nami. Gabe raja nami. Amanami, alani baen hamu ma gondang panomu-nomu i. Gabe. Tangiangmu. Loas ma jo tingki di hami, asa sangap jo. Ampara sidoli nami na ro sian huta, las roha nami dipasangap hamu hami na dung di luat Tanjung Bale on. Asa hami na mangkatahon nunga sada rohanta, Raja Sihombing, di naung sahat hami tu antaran na bidang on, pogu ni alamanmuna di partingkian on. Sesuai dohot gokhon dohot joujoumumu di na sarimatua anak pinupus nami di partingkian on. Ro hami saluhutna hulahula, tulang, tulang rorobot, bona tulang, bona ni ari, hulahula na marhahamaranggi. Mamboan eme na marlundu, eme boras sipir ni tondi, singkat ni eme na marlundu. Di bagasan las ni roha do hami ro mandapothon hamu, hubereng hami pe hamu Raja Sihombing di bagasan pos ni roha do tong. Antong, dohonon nami ma songon na nidok ni na matua. Asa pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondinta saluhutna, lujuluju ma nang pansamotan. Ia dung hupasahat hami boras sipir ni tondi, singkat ni eme na marlundu. Asa lundu ma di hamu angka pansamotan. Tarlumobi ma i di pinompar ni anak pinupus nami, bere nami on, naung jumolo marujung ngolu. Lundu angka hamoraon, hasangapon. Molo pe na songon i na boi tarpasahat hami taringot di eme na marlundu, asa sahatsahat ni solu ma sahat ma tu bontean. Nunga sahat hami di pogu ni alamanmu. Sahat ma hita leleng mangolu, sahat ma hita tu panggabean, huhut ma di bagasan parhorasan. Sidapoti ma hamu, hami di hamuna Raja Sihombing. Gabe ma, hami do hunjungna na manggelleng i. Ro hamu tu dongan nami. Las roha nami di bagasan hahipason do hamu sahat tu pogu ni alaman nami. Nang songon i do hami di pasdapotmuna. Nang songon i tangiangmuna tutu, i ma tu pinompar ni na tua tong, naung sarimatua on, diboan hamu tutu boras sipir ni tondi, asa pir ma tong pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tong tondi nami, lujuluju ma nang angka pansamotan. Emma tutu. Asa bagot ma rohangku na niagatan di robean. Horas ma hami tong pargellengonmuna na manjalo, lam tu gandana ma tong di hamu naung mangalean. Emma tutu. Sahat ma solu, sahat ma tu bontean, nunga sahat hamu di inganan nami, nami sahat ma hita tu panggabean, sahat ma nang tu parhorasan. Emma tutu. Di dia ma tangiang ate. Tapasonang ma rohanta. Ma hita. Pinuji pinasangap ma goarmu ale Tuhan pardenggan basa, di siala asi dohot holong ni roham tu hami Tuhan. Mauliate dohonon roha nami di Ho, ala dipasupasu Ho do ngolu nami sahat tu bagas tingki on. Tuhan, patar do lidah Ho sian harajaonmu na badia i. Sahat Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, martangiang hami tu Ho. Amen. Ibadah mangido tingki hami sapunting, i ma na naeng marhata-hata las anjaha jujur ngolu ni damang na huhaholongi on, Ompung Felicia Doli on. Parjolo mauliate do hupasahat roha nami tu Tuhanta pardenggan basa parholong roha i. Tangkas do Ramotan i di kenyataan Tuhan, boi mardalan denggan ulaonta sahat tu tingki on. Jala mauliate do hupasahat hami sian suhut, songon i ma dongan tubu nami, bere ibebere nami, tu amang raja i na soripada. Alai lehon hamu do tingkimuna na arga i. Mauliate ma di haroromuna, jangkon hamu do rohamuna, i ma na naeng mangadopi ulaon parsarimatuaon ni damang nami on, Ompung Felicia boru on, Felicia Doli on. Amang raja i na soripada. Molo di hami memang keluarga besar, pomparan ni ompung nami, Ompung Jainar. Tangkas do memang damang on do na sai manuturi anggo tung adong angka ulaon di keluarga besar nami, tung ulaon aha pe. Jadi songon i ma merasa kehilangan do hami, perasaan nami sonari sai ra ayam kehilangan induk nama, boha ma naeng di na laho mangadopi angka godang ni ulaon sian pomparan ompung nami, i ma perasaan nami. Alai pos do roha nami di tangiangmuna, amang raja i na soripada. Di pudian ni ari, ba boi do sude mardalan tupa denggan. Tamba do las ni roha nami di damang on, Ndang holan sibuk ibana di haportobion on. Alai ibana do pingkiranna, rohana, tingkina di angka ulaon ni Tuhan i. Pamulion ni huria do ibana. Jala tangkas do be hami guru huria do abang on. Sahat tu na mondingna. Jadi, damang dohot dainang, dison hubaen hami do jujur ngolu singkat ni damang on. Asa mangidop tingki ma jo hami, asa hujahahon hami. Ia ompung nami, i ma Ompung Armina, mangalap boru ni raja i, boru Nababan. I do amang raja, inang soripada, marbona ni ari ma hami tu raja i Nababan. Ia ompung nami Ompung Armina on, dibasabasa Tuhan do nasida, i ma anak baoa, margoar ma i Ompung Jainar, mangalap boru ni raja i, boru Silalahi. I do amang inang, marbona tulang hami tu raja i marga Silalahi. Jala ompung nami on, dibasabasa Tuhan do di ompung nami on, lima ma dakdanak baoa. Si nomor sada ma margoar Johan Sopping, Ompung Mangisi, mangalap boru ni raja i, boru Tampubolon. Si nomor dua, Boni Sihombing, Ompung Aron, mangalap boru ni raja i, boru Silaban. Si nomor tolu, Sion Sihombing, Ompung Lambas, mangalap boru ni raja i, boru Silaban. I ma horong ni damang na tapaadok-adok apala di tingki on. Si nomor opat margoar ma i Sius Sihombing, Ompung Desi, mangalap boru ni raja i, boru Simanjuntak, apala na manumuhon ahu ma damang dohot dainang. Si nomor lima margoar ma i Washington Sihombing, Ompung Freddy, mangalap boru ni raja i, boru Nababan. Jala di bapa nami si nomor tolu, Sion Sopping, na mangalap boru ni raja i, boru Silaban, na Silaban, Ompung Lambas, i ma horong ni damang on. Dibasabasa Tuhan do nasida, lima dakdanak, dua ma baoa, tolu ma boru. Ia baoa si nomor sada margoar ma i Haposan Sihombing, Ompung Dedi, mangalap boru ni raja i, boru Nainggolan, Lumban Raja. I ma damang dainang, marhula-hula marhahamaranggi ma hami tu raja i. Si nomor dua, i ma damang na tapaadop-adop on, Saut Maruli Sopping, Ompung Felesia, na mangalap boru ni raja i, boru Simanjuntak, raja i ma hula-hula apala di ulaonta sadari on. Si boru si nomor sada margoar ma i Tianggur boru Sihombing, Ompung Jonner, marhamulian do tu anak ni amangboru nami marga Situmorang. Si nomor dua margoar ma i Linceria boru Sihombing, Ompung Grace, marhamulian ma tu anak ni amangboru nami marga Sianturi. Boru si nomor tolu, Rasmina boru Sihombing, Ompung Selpi, marhamulian ma tu anak ni amangboru nami marga Sinaga. Ia damang na tapaadop-adop on, i ma Ompung Felesia Doli on, tubu ma on di tanggal 4 bulan 9 taon 1960, jala monding ma di tanggal 22 bulan Desember taon 2025. Marumur ma damang on 65 taon 3 bulan lobi. Jala dibasabasa Tuhan do di damang on, lima ma anak baoa, sada ma boru. Ia anak si nomor sada margoar ma i Lambas Suiboi Sihombing manang Ama Felesia, mangalap boru ni raja i, boru Panjaitan. Jala si nomor dua Charlie Sihombing, mangalap boru ni raja i, boru Silitonga. Alai amang raja, inang soripada, ndang dope adong dakdanak di nasida, jala mangido tangiang do hami tu hamu, asa gomos ma tangihon hamu. Anggiat ma di ari mangihut tamba ma las ni roha nami, songon i las ni roha ni hita, dipasupasu Tuhan ma di nasida, i ma angka pinomparna. Si nomor tolu margoar ma i Fernando Sihombing. Si nomor opat margoar ma i Tio Sandi Boi Sihombing. Jala nami na dong si Fernando dohot si Sandi on damang dohot dainang, ndang dope marhasohotan. Tong do hubagian do hami asa gomos tangiangku hamu. Tumibu ma na dapot angka sinangkap ni rohana. Si nomor opat, Bapak Kaila, pangalap boru ni raja i, boru Silaban. Jala nangkin di anak nami si nomor sada, i ma ama ni Felicia, dibasabasa Tuhan do nasida sada boru. Jadi di anak nami si nomor lima, i ma Bapak Kaila, na mangalap boru ni raja i, boru Silaban, dibasabasa Tuhan do di nasida tolu ma boru. Ia boru nami, i ma na margoar Yeni Sari boru Sihombing, na i Dea. Marhamulian ma tu anakni amangboru nami marga Tampubolon. Dibasabasa Tuhan do nasida, sada ma na baoa, sada ma boru. Jadi damang dohot dainang, sude pungu ma pinompar ni damang on. Lima ma anak, sada boru, tolu parumaen, sada hela, opat ma pahompu sian anak, dua pahompu sian boru, pungu ma saluhutna 16. Songon i ma amang raja inang soripada, songon jujur ngolu singkat ni damang Ompung Felicia Doli on. Boti ma, hupasahat hami ma tu protokol. Dohot hulahula naposo Silaban. Ro ma hita tuson. Marpahompu nama tahe, di hamu angka pahompu. Di partuat ni Ama Lagaso, Bapak Mau. Pos rohangku do so hamu ne. Di hamu angka ini Ama Lagaso, Ompung Felicia on. Songon acara keluarga hamu nangkaning hubege hatamuna i, sian olat ni on dos ma rohanta. Dok molo dos rohamu manuhuk na porsan i, na dokdok i, neang do i, neang do i hilala na Lagaso. Holan i pangidoanku inang, pasahat ma tu Tuhan i, molo na Lagaso nga i jo Tuhanta. Pas di pangula ni huria do ibana, pos do rohangku siamuna do ai non. Jadi unang sai tumatangis be ho inang. Pasahat ma dirim tu Tuhan i. Tuhan, ndang huboto dope tu joloan ni ari on ngolungkon. Pasahat ma tu tangan. Holan i ma idok inang aso diramoti Tuhanta angka pahompu di pardalanan. Songon i ma. Do namboru dohot saluhutna pomparan ni amangboru nami on na boi dohonon nami partingkian on. Tong ma tangkas tingki ate. Jadi tu ho namboru, tangiang nami anggiat ma martinangi Tuhan Debata songon na nidok ni umpasa. Andor hadungka ma togutogu ni lombung, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Nang na sarupa tua ma ho namboru. Paihutihut pahompu, sahat tu na marnini, sahat ma tong tu na marnono. Ima tutu. Songon i ma tu hamu pomparan ni amangboru nami on. Asa balga inna tiang ni sopo, balga tiang ni ruma, balga tiang ni sopo. Nunga gabe sahat sarupa tua amangboru nami on. Gabe ma hamu parboruon angka na ompung. Ima tutu tulang. Songon i ma di hamu angka na mardongan tubu, denggan, jala lehet hubereng hami hamu marsitirian. Asa balintang ma pagabe tu bondalan sitadoan. Horas ma hamu na mardongan tubu, ala denggan do hamu hubereng hami marsipangoluan. Ima tutu. Angka hatahata na uli na denggan annon, adong dope tingkina na naeng sipasahaton nami tu hamu. Sai adong ma angka ulaon na lehet di angka tingki na ro on. Songon i ma hata. Jadi do boru, songon hami sian hulahula naposo Silaban. Songon nang pe sai songon borungku nuaeng. Ba dung ison ma i. Ba i ma sidohononku tu ho boru. Martangiang ma ho. Na sahalian dos do roham dohot bere on. Martukar pikiran. Jadi pasahat ma on saluhutna tu Tuhan Jesus i. Harana i do na boi mangajari hita. Adong keluh kesahmu sungkun, martangiang ho. Jadi nang di hamu saluhutna pahompu nami. Jadi do hamu pahompu nami. Baen telepon tu oma, unang sanga lilu ma. Oma, mananak ho oma, na maridi ho. Baen antong angka pahompu, boru, pahompu baoa. Ya, denggan. so matua ma ho boru. Pairing-iring pahompu sahat tu na marnini sahat tu na marnono. I ma hatangku tu ho boru. Jadi di hamu pahompu. Nion, berengkon do borungkon nga gabe. Nga tubuan anak tubuan boru. Marpahompu sian anak, marpahompu sian boru. Songon hata ni umpasa mandok, balga ni tiang ni ruma, umbalga tiang ni sopo. Nga gabe berengku dohot borungku. Sai umgabe ma hamu angka ianakhon na naposo. Emma tutu. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean, pasahat hami annon ulos on. Sahat ma tu gabean jala panggabean. Horas ma hita na dahulu. Emma tutu. Masuk tong punguan Borsak Junjungan Silaban, boru, bere, ibebere. Mewakili sian pengurus, molo pe di naung tapamasai anggaran dasar pasahaton nami di partingkian on. Molo di teken les, satongkin nai pasahaton nami. Ia, boi ma annon hupadimpos hami, hujalanhon hami pe annon tu ho da boru da. Ia, nang di hamu angka pahompu nami na so marhasohotan. Tibu ma dapot sirongkap ni tondimuna da. Ia. Molo pe so dison anggim manang ibotom, bapak ni si Kaila, anggo tahe ni nasida naeng ro do, cuman alani tiket pesawat ndang adong. Makana ndang boi martelepon do langsung tu omak nantoari. Alai nang pe songon i, naung dison ma uhumna. Ate. Hulahula naposo tolu lembar. Singkop ma hamu annon pinompar ni anak na hupupus hami on. Onom, ala ndang dison sada, marsorpi ma annon ate. Pahompu sian anak, pahompu sian boru. Baru tu na mardongan, na marhahamaranggi, tu ibotona, baru pe annon tu parsinabung. Tarsongon i ma na boi 11. Boi ma annon marsiaturan hita disi ate, amang ate. Gabe tulang, gabe. Ia. I do. Lalu pasahat ulos panggabe ma hami. Ulos holong tu pinompar ni anak na hupupus hami on, baen damang gondang sampe-sampe lambok baen. tiptip masihompa golang hotang pangarahutna. Tung songon i pe parbue ni holongnami marhitehite ulos na ganjang sitorop rambu. Tu Amanta Debata ma na pasingkophon pasupasu. Emma tutu. Sidok boti ma hami. Mauliate ma adat ni hata-hata i hape Paulus Herman, i ma tu pomparan ni Ompu Felix on. Dison pe hami i ma na parsiap pe dua ni hasuhuton i ma na mandokkon ro do. Nunga ro nangkin hami marsomba inna tu hamu raja tulang nami, songon hata ni na matua i ma mandokkon, ndang suda inna pudun ianggo sakti dari balia, ndang suda inna uhum ianggo sasibahenon na so sadia. Jadi dison mamauliate ma di raja i ma tulang nami dison. Ro ma hami i ma pasahathon sesuai dongan pangkataion sinabunari. I ma na pasahathon dohot piso-piso na ganjang. Jadi dos ma na songon dia roha ni raja i, loas hamu ma hami ro i ma pomparan ni Ompu Felix on dohot i ma na marsomba na pasahathon piso-piso na ganjang. Jadi walaupun na songon na ganjang patuduhon, patuduhon naung pasidung ari-ari, i ma anak pinupus nami, Ompung Felicia Doli on. Las ma roha nami, molo didok, molo di hutanta ate, ndang boi on gabe pangompolan. Ia angka na marhahamaranggi, hami na marama-ama na marompu-ompu, i do nampunasa on. Ndang pola igilon nami songon na bodari. Alani aha? Molo di partingkian on, nga sari matua. Dos molo di ulaon on nga saur matua bere nami on. Tingkian on, saluhutna, marbunga-bunga do tangan nami dipamasa hamu, di sombamuna. Dohonon nami ma, bagot ma na marhalto, dolok na marrobean, horas hami tulangmuna manjalo sombamuna, dohot piso na ganjang, tu gandana tu gabena singkat ni muna mangalean. Asa bani puli ni soara nami, di hamuna, pahompu nami saluhutna, lomak ma silinjuang, lomak so binaboan. Horas ma hamu na tinggal di huta, molo pe adong hamu na tinggal di pangarantoan, tong taruli pasu-pasu. Ia, di partingkian on pe hupasahat hami ma padi pasahathon somba ni uhummu tu raja ni tulangta, raja i Silaban. Dohot hami digora hamu dison jongjong dongan sahuta. Jumpang ma antong nidok ni natua-tua i, poltak bulan tula, tanggula tanggula. Ro hamu na huton raja ni tulangmu pasahathon piso na ganjang dohot hami dongan sahuta, mauliate. Alani asa sahat ma sude sahat tu bontean Tigaras. Nunga sahat taula na pala tingki on, ulaon parsarimatuaon ni Ompu Felicia Doli on. Antong leleng ma hita mangolu, sahat ma hita tu panggabean, sahat ma hita tu parhorasan. Sidok boti ma sian dongan sahuta. Gabe ma. Ala naung hupasahat hami parbue ni holong nami dohot adat nami, adat pargellengon nami tu keluarga on. Gabe. Asa tinahu ma tio binahen tu panuhatan, baen damang ma sitio-tio, pasingkop ma do tu hasahatan. Tolu hali tano ma. Partingkian on sahat hami ma tu hula-hula nami Simanjuntak. Rap dohot punguan dohot tulang rorobot. Rorobot nami Sitorus. Rap dohot hula-hula Simanjuntak. Suang songon i dongan tubu nami na adong di luat on, raja ni pamoruon nami, bere dohot ibebere nami. Ro ma hamu tuson asa taadopi gora-gora ni amangborunta dison. Hita tulang rorobot Sitorus, songon i namboru nami. Tuson ma hita asa tapasahat holongta tu amangborunta. Mauliate. Oke, Mas. Tarlumobi pomparan ni amangboru on. Rade ma hamu di na haroro nami, hula-hulamuna, tarlumobi ma sian punguan ni Simanjuntak Sitorus saidena. Parjolo dohonon nami hata tu hamu na marhaha maranggi. Asa balintang ma pagabe tu mandalo sitadoan. Arimu ma gabe na marhaha maranggi na marhaha maranggi, ala tangkas do huida hami hamu marsipaulak. Songon i ma di hamu pomparan ni amangboru on. Dison hami ro sian punguan ni Simanjuntak Sitorus saidena. I ma na dohot do hami marhabot ni roha di parmonding ni amangboru on. Boi dohonon nami sada panutan do amangboru on di punguan ni Simanjuntak Sibolon sadaina. Parjamita do anggo amangboru on. Jala nga hudok langsung tu amangboru on, amangboru on sibuat jamita ma di taon na ro, alai ndang rohanta, sangkap ni Debata do na saut. Amangboru on, asa pinantikhon tutur ma di topi ni tapian. Manang na di dia pe hamu maringanan, sai disi ma hamu dapot angka parsaulian. Tu iboto nami, namboru nami, namboru. Molo dibereng hami sian parmonding ni amangboru on, tung mansai bonsa do ianggo pangkilalaanmu. Alai marpangidoan hami sian hulahula, asa pasahat ma dirim tu Debata, asa Debata ma na mangapuli ho. Molo sian hami hulahula, hata pangapulion do, anggo na mangapuli Amanta Debata. Dohonon nami ma hata ni natuatua, asa andor hadumpang ma patogutogu lombu, andor hatiti patogutogu horbo. Nang saur matua ma iboto nami, pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Namboru, bisa dohot kewajiban. Didok roha nami namboru, annon do simpul mangan, hupasahat tu namboru ate, namboru ate. Sonari ndang pungu dope. Menyusul ma annon namboru ate, las ma roha. Asa tintin ma na tinopa, hodong ma las ni ruma. Otik so sadia anggaran dasar dohot kewajiban sian punguan ni Simanjuntak Sitorus sadaina dohot boru, Amanta Debata ma na manggohi pasupasu. Songon i ma hata sian punguan, sidok boti ma. Mauliate. Ro do hami hulahulamuna marga Simanjuntak. Na parjolo songon na patuduhon, na dohot do hami berduka cita, na dohot do hami merasa kehilangan. Sidohonon nami tu hamu, tarlumobi tu namboru ate, namboru. On nga kehendak ni Tuhan, namboru. Nga kehendak ni Tuhan. Kita harus percaya rencana Tuhan akan indah pada waktunya. Jangan pernah takut akan tindakan Tuhan. Tuhan Maha Bijaksana atas segala perbuatan ate. Cuman pangidoan nami tu hamu pinompar ni amangboru on, lae niba, inang baoa, sude ma ate. Sepeninggal ni amangboru on, masiaminaminan ma hamu. Songon lampak ni gaol ate, masitungkoltungkolan songon suhat di robean. Memang tangkas do hubereng hami, ala sahuta do hita. Denggan do hamu marhaha maranggi ate. Tapi baru on, molo sering pe hamu komunikasi saleleng on tu namboru on, anggo on makin lebih sering ma ate, terhibur namboru on. Alana anggo di hasiangan on, hita inna ingkon songon tukang parkir i do hita. Molo ro pe angka jolma i, angka panjatan i, isipatu mobilna, karetana tu hita. Alai molo ro nampunasa, hita ingkon rela do pasahathon tu nasida. Songon i ma nang amangboru on. Parelahon ma amangboru on mandapothon Tuhan ate. Tagogo ma martamiang asa anggiat nian amangboru on dijalo di lambungna. Dohonon nami ma songon na dituatua i ate. Balga i na tiang ni sopo, balga tiang ni ruma, balga tiang ni sopo. Nunga gabe sari matua amangboru nami on. Titir maranak, titir marboru. Marpahompu sian anak, marpahompu sian boru, sai gabe ma hamu pinomparna angka na ompu. Sebelum sahat tu negara, pasahat hami hata hamu tu hamu, sahat ma tu panggabean, sahat ma nang tu parhorasan. Songon i ma sian hami sian Tanjung Balai, pasahat hami ma tu hamu. Didokkon do boaboamuna di naung parjolo sahat sari matua amangboru nami, apalagi tingki ro do hami hulahulamuna namboru sian Tangga Jawa. Ditanda na dohot do hami marhabot ni roha di parhorasan ni amangboru nami. Nangkin di haroro nami, toho huboan hami do eme na marlundu dohot boras siperlu. Asa lundu ma panggabean parhorasan di hamuna saluhutna namboru dohot pomparanmuna tu joloan ni ari on, dipasupasu Debata. Songon boras pir nangkin. Asa pir ma inna hopongki, bahulbahul ma inna pansamotan. Pir ma tondimuna saluhutna, lujuluju ma na angka. Suang songon i nang di hamuna raja ni amangboru nami angka na marhaha maranggi, tung las roha nami marnida hamuna, sahat tahi saoloan do hamu. Rampak mangangkat tu solu, rampak manimbung tu toru. Dohonon ma songon hata ni situatua. Balintang ma inna pagabe tumandangkon sitiruon. Arimu do gabe saluhutna na marhahamaranggi na mardongan tubu. Ai une do hamu denggan marsipaulu. Jadi nangkon lae nami, iboto nami dison, pomparan ni amangboru nami. Lae angka itongku. Pos rohangku, ingkon sisatahi do hamu saoloan di paninggalhon ni amangboru nami. Burju hamu. Denggan-denggan hamu, ingot hamu hata ni parpsalmen 133. Ha? Ue, ulina i jala sonangna i molo rap sahundulan angka na marhahamaranggi. Ate, laengku da, ibotongku da, sotung diarsai hamu na boru. Burju hamu, asa balga ma inna tiang ni ruma, balga ma inna tiang ni sobu. Nunga gabe amangboru nami na sarupa tu ahu. Sai gabean ma hamu pomparanna angka na ompung. Sahat solu sahat tu bontean. Hupasahat hami adat nami annon tu hamu saluhutna. Saur ma hita tu panggabean tu parhorasan. Hupasahat ma tu damang. Ito, Raja Abbas. Adalah. Jawab na borhat ni laengku na burju. Au i, ia tinggal pun itu, mulai berkeluarga, sampai keluar, sampai di tikon. Ndang dong ia hami marsimaruhut, hata ni laengku na burju, sian tikon, si Sauton. Alai tongku, barita i rohangku, arjana tu au, nang marjumpa di laengku. Jadi, on, itu, ini, Buat na marsangkap ma hita ate. Ida sidok natuatua, ndada simanuk simuntaran dongan. Ndada sitolu tumpuk siahut lomo ni roha. Anggo rohanta nian, anggo marlas ni roha do hita di Natal, di Natal on. Alai inilah dibaen Tuhan hita ate. Jadi, baru itu, ho sada pangula di huria termasuk ho di huria i. Sipasahat hata ni Debata do ho. Nga godang dipasahat ho molo masa di tingki sisongon di dongan saurna. Alai piga ma tu ho ito. Tuhan i ma margogo ho. Ate ito ate. Itulah. Isi kama tunggu di rombongan baru ini tunggu tunggu. Nang saur matua ma ho ito tu jolo ni on, ai sahat ma tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Jadi di hamu angka berengku, sude berengku. Sude hamu angka berengku, na burju hamu. Mulai parbere hamu, memang tulang kalah. Daripada kedua, tulang kalah marbere hamu. Na berani mandok songon i. Itulah alani, molo pe hatangku na sililo umur. Alani holong di angka berena, jangan sakit hati ya. Lungun i si Lambas, Lambas, ho ma siangkangan didok natuatua, sibandahulu simanebane, molo mate ama, molo di halak Batak, otomatis tu halagulu anak siangkangan. Ho ma siangkangan dison, pandai tingki on ate. Olo, tulang. Ai ho ma marujung ngolu, bapakmu damai juga. Kau lah penanggung jawab nanti di keluarga sama adik-adikmu sama ibu kau. Itu tujuannya. Tidak ada lagi bapak pengeluarannya. Kau ganti ya, tambah sehat. Pos rohangku di bapak atas kan. Songon parmi do, parmualan lepas ma ho, barang pun hati do. Nah, jadi, amangboru, tamba ni hata pasu hata gabe, adong do adat buat hami dison. Olo, tulang. Tarsongon ma partordingna. Na boi pasahat hami, sude pinompar ni laengku on, anak, boru, ris ma sada be. Olo, tulang. Lima. Pahompu sian anak, pahompu sian boru, marsagoman ma sada be na. Onom. Pitu. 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 Pitu ma. Pitu. Lima anak. Lima do anak. Opat. Lima. Lima. Oh. Lima anak sada boru, tulang. Gabe sada boru. Jadi onom. Onom. Oh. Kita On ma hami tulang muruk. Molo di adat i dokkon di ulaon on tulang rorobot ma sitorus ate. Nah, jadi ingot do di rohangku, 30 taon lobi ma hita mangaranto sian Anding Sabolas, sian Tanah Jawa, huta Tompani, Kota Madya, Tompani, ate. Marroha na denggan do hita, marroha na uli, tarlumobi naung jumolo borhat on. Ama Lambas na burju on. Ndang adong nanggoting hata sitiopot hata na roa dison. Hata na uli do. Suang songon i do ho berengku Balabas. Dos do hamu do. Jadi di sude i molo ro hami mandok, ingkon mangolu do hami leleng ala ni burju nami. Tarsongon i. Alai tona ni Debata tu hita dung ditompa Debata, o ale jolma, ingkon taononmu do rura partangisan i. Inna ma parjolo tu hita. Dung i didok paduahon, o ale jolma, hutompa ho, pintor tarpaima do hamatean i. Pintor hutompa do hamatean i tu hamu. Jala i do ingkon sitioponmu tu ho Balabas, alana ndang ajaranku di ho. Hamuna ma na mangiring-iring saluhutna, gok iring-iring hamu jolma di Tanjung Balai on ate. Hami, santabi jo. Hami. Hami pasahat holong ma hami tu pargellengon nami, baen ma gondang na hombar tusi. Debata diberengkon, asa pir ma pongki, pongki pasolomon. Pir ma tondimuna saluhutna, sai jujur angka pangamotan. Emma tutu. Horas ma hami na mangido songon i hamu na manjalo, Tuhanta ma na pasahat. Emma tutu. Mauliate ma, pangkataion nami do hami, hamuna tu bagas nami, alai mamereng di angka situasi ma hita, las di pogu ni alaman on ma tulang, ro hami marsomba pasahathon i ma dohot sihol nami, i ma di alaman parjolo marujung Ompu Pelisi on, las di pogu ni alaman ni on ma raja nami, ro hami marsomba tu hamuna. Ia, ia. Nang songon i ma sian dongan sahuta na sian gang HKI. Dongan sahuta sian gang HKI. Tung mansai las ni roha nami, mariaia nang tondi nami. Di na ro hamu pasangaphon hami, laos dipasahat hamu i ma ringgit sitio soara tu hami hulahulamuna marga Simanjuntak. Sidohonon nami songon tangiang nami, anggiat ma dipasahat Tuhan tu hamu songon nidok ni situatua on, topak ni siambaru inna, hasonggopan ni leangleang, ba horas ma antong hami na manjalo, lam tamba ma di hamu singkat ni nami. Jadi ujungan nami ma ate. Di hamu parmusik nami. Gabe ma, gabe. Tabo do inna na nitio, alai tu baoa do na nialapan. Baen ma sitiotio, las manogu tu hasahatan. Partingkian on mangido sangap hami tu hamuna raja ni bona ni ari nami dohot boru tulang nami dohot hulahula na marhahamaranggi. Partingkian on asa boi raja nami. Ala mamereng partingkian hita, las sahali rampak ma nian, boi i ma bona ni ari, bona ni